SQL Server 2019 installation matangda taage adugidamakta ahamra akoina Chrome browser changbiro aduga Google changbiro aduga download SQL Server 2019 han thabiro adu ahanba website aduda click tobiro aduga scroll down taraga developer da mapada download now nambiro adu pop-up oiba file da click tobiro adu dialog box tholokani aduga download media nambiro aduga download nambiro installation setup to download torani aduga ain sida extract tore aduga desktop ta thamme aduga setup nambiro adu installation nambiro aduga new SQL Server standalone installation nambiro matang ta changmani aduga update laani update to loiba ngata ngaibiro aduga next nambiro matang changmani aduga next am nambiro padaki lagadi padaki hapiro laitaga developer khallaga next adum nambiro aduga select all hena nambiro aduga uncheck tabiro adudi machine learning service and language extension ga polybase query service for external data habduga uncheck tabiro si jai aigon dakali tabi lothopani sana dakale kadi adum happy yai aduga next nambiro matam khara changmani aduga next nambiro aduga startup tab da automatic loin khambiro akoina khali jamram je kainam tamda akoina computer restart tawba kanda sai services mayam sing do amuk hana start tawdana bani somcha start tawba je start tawraga automatic start tawraga amuk thaga na baji tan banana akoina dum automatic thambani adu lora matungda next nambiro adu matungda Windows mode ka mix mode ka lagani Windows mode ti khara secure edetuna mix mode to khanbiro aduga password ka confirm password ka nambiro aduga scroll down taraga add current user habada click tobiro adu mathang next nambiro mathang next add current user nambiro adu next nambiro adu next nambiro adu add current user nambiro aduga next nambiro aduga next nambiro aduga installation da click tobiro installation process torani si matam khadidam changmani installation process adu samjallage installation loire close tobiro aduga akoina hajik daka orbje SQL Server Management Studio habadi SSMS haba download togani adan download SQL Server Management Studio hana click torani Google da ada ham page click tobirani aduga scroll down taraga download SQL Server Management Studio SSMS to click tobirani aduga download toramani download tobodo computer changani download changani aduga SSMS setup to click tobirani adu dialog box ama tholani aduga install da click toragani SQL Server Management Studio habisi akoina database design toba aduga database to gi structure mayam do design toba adu database mayam do koina yaw database mayam do koina yengna bidama sinaba adumba tool ni Microsoft SQL Server Management Studio habisi installation lore aduna close number kani hojik Microsoft SQL Server Management Studio do yengne da makta koina Microsoft SQL Server Management Studio da click tawrani sigi dialog box ni koina Windows ni koina Microsoft SQL Server Management Studio hairabado aduga dialog box am tholani sida koina authentication da ani lai Windows authentication ga SQL Server authentication SQL Server authentication khalani ado password hapani khoina installation to bakan hapke password to hapani ado connect tawni sijini akoina SQL Server Management Studio